Partons dans le Pas-de-Calais, cette fois-ci avec les écuries du Manoir qui portent le dossard 55 et qui nous présentent Zoé Delru et Ronfleur, dossard 55. Résultat pour Marie Bosquet et Richesse de Bria, sans faute dans le temps. Bonne série. Bien. Ah bon, aussi, c'est très stressée. Elle a dit qu'elle avait envie de vomir. Oh bah non, elle va pas nous faire ça. Mais sinon, ça se passe bien, ça. Oh oui, elle est pas fatale, mais elle est bien.